Nabonun Pathen in phatthei boh. Kipa um kasa mama jengin, kum 2020 a pat 21 geiya chu vannoi mite mudan a thina twipi kinong laiya vale ihiuvin, ahivangin la i Pathen u, Pathen hing le Pathen hatah chun lha louva eituh uva, thina twipi lhohmang louva, atengle setna muthima lamvai louva, avah loupi tah a eipui jing uva Pakai chu nunnom hen lang. Tuni lha phat hin kipa um kasan, kei jong kijapi lou helin kisei tale, Pathen in eingaithem intin, upa kahitan. Kum 91 kajot kum. Kum 91 na chu lha 4 kajot galkai tan. Lha 5 chan geiya eipuiya, nangho kom jong eipui lhunga, avela Christa a chan kanei khompi sopi ho toh chan nei khompi dinga phattheina eipeh be a, hinkho eisuhsao be Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni lha hin kangaito in, kathusei louna hi asot tan jeh in a kahung lut lou. Pap tho tah in jong thu kasei nom in. Ajeh chu tulai vannoi leiset thilsoh le umchan ho a jong hin eihon Paul in Corinth mite, Rome mite koma ana sei. Tulai vannoi leiset thil umchan nahon nahe uve ti vang. Ihetsau hijongle, ihetlou khat u jong um ding kaginchat. Thil ahung lhung khalou, aum khalou thil hung um khat chu ipi ham? Vannoi leiset a leng tamtah in lengvai ana poh a, agilou jong kisei, apha jong kisei, akiletsah jong kisei, Pathen ginga vaihom jong kisei. Ahivanga hou chunga thulha hi leng ni le thum ana um in, hiche ho chun hou hi akha pon, aphu be jong. Jeroboam in Bethel khoa houmun khat aphut, Dan khopi a houmun khat aphut. Nebuchadnezzar in Dura phai a houmun khat aphut. Ahou lou lou ati. Hou chu asupung un abol be. Pathen lunglam ahi kati nahipoi. Pathen in vang hitobanga hou kiphu be be chu. Ahou phu jeh a Jeroboam jong themmo chang e. Nebuchadnezzar jong. Ahinla amaho chun hou angaisang in Pathen ajao ve tina a kaga sei. Kiletsahna lama kihoithosahna a, ahilouleh loitum sema midang toh kitimat louna dinga hou chomna phut jong himai thei um tu. Ahinla tulai a, tua thil um hi aumsa ahitan, ahung um kit ding jong chu aumsa mama ahitai. Hia, Ecclesiastes in asei chu ivet na hile, ipi ham aumsa, thina. Adam a kipat a tuni a thina toh chengkhom ihiuva. Thina jeh a houin kot kikha chu ipi kibolna hidem ti. Nangho jong kademna vang hilou. Houin kai nunung loi tah ahi. Mi tamtah houin len len, houpi lhing lhing a ingaito uva. Lamkai len len, doctor alhing lhing a ingaito, ahe he a ingaito ho. Umna cha cha chu houin kai ngam louna ahi. Hiche hi kagel a ahile vannoi a thil alamdang tai ti. Tuni lha in, eiho lah a khat kaga seidoh nom e. Thina hi aumsa ichenpi, ikinaipi pen ahi. Pathen in eihin hoi jeh uva, ihin u ahi. Ahinla, vannoi mite hon, thina hung lhung ati uva, houin kot akha jeng u chu iti ham. Ti hoi ngaito um tah in kagel in. Leiya kon ham, vana kon ham, Pathen lungthim ham, Satan lungthim ham, mihem chonna ham, ti ho hi kangaito. Anina a kadammo khat. La isah teng ule, Ngajin Pakai nalhatsate, atonsot lam ahi. Leikeng ngoi chingteng pui dih jou talou, iti ahi diu. La isah diu. Chulai tah jong hin kaboi. Iti ahi diu. Akelngoi ho lou chal ham, apui ho dih lou ham. Hiche lai kikah hin ki confuse kahi. Tulai in kangaito a kahile, thilsoh umchan ho hi ingaito. Tuni lha a, aphat toh kitoh a, thil hung lhun dungjuiya thusei ding hin um kasan, kisei them hih jongle. Ahinla, hiche kathusei dinga kalut tahtah masang, nanghon thil namu diu kaginchat, vannoi hin. Ken thil ni kamu tai. Thil ni chu ipi ham? Pathen in mihem apeh louhel khat aume. Hichu a Bible a hin thingga akiti, theiga jong akiti, muchi khat ahi ti vang chu kichen in akiti. Anina a chun, Pathen in ahot mama nam khat. Pathen in thil jouse asem louvin, Eden hon a mihem pa apolut in, thil jouse avetsah in, akhut a handover ati. Handover abol in, ahivang khat apeh tha lou khat. Nagel kha u, nagel ding jong katah. Apeh tha lou khat. Hiche apeh tha lou khat, ana bol kha tah jeh chun le, ana neh kha tah jeh chun, Pathen le mihem chenna gam chu phet lha um tan, acheng khom thei tapon. Pathen le mihem go hi. Sa le mihem le Pathen le thilsem dang ho jouse lungmong a aumnau chu suhset in aum tai. Sa le sa jong kine to ta. Mi thi go hilou a sa jong thi ta. Thilsem jouse jong thi ta. Acheng khom thei um ta. Ipi a Pathen in apeh tha lou khat ana khoi kha pha. Hiche reform bol ding chun Pathen in thutep khat anei. Diabol jah a chun, amapa chun nangma luchang asuhchip ding. Achom lam lam a kasei tuni la. Thusei sao hi kanop lheh vang. Tulai min thu ngai, thu sao adei talou jeh a. Amapa chun nangma luchang avohchip ding ahi, Diabol challenge abol. Asantah a kichal hi la chu. Ale, Eden hon a Pathen gam a lhu in mihem le Pathen akiset khat a lhu a, thinan vai alo phat in mihem le mihem thi talou a jong, gancha le gancha, ganhing le ganhing jong kine to a um phat. Hiche reform bol ding chun Pathen in kisong tah in pasal khat hon, amapa hon. Eden a thu a ana um chu John Kipana Thupha bung 1 le chang 1 ati la chu thu. Chang 14 chu ve na hai. Thu chu tahsa pheng hung soh in ilah uva hung cheng tai. Keihon kamu uve. Pa a kona Chapa chang khat lou. Ahile tu hin, Pathen gam lut kit dan hi um ta. Ahile ka vetna ahile, tulai hin boi kasah mama jeng khat. Kei bol thei lou. Tulai thilsoh dungjuia thu isei diu kanom e kati pen Bible chang chu sim tau hitin. Isai bung 90. Isai lekhabu bung 90na sim u hitin, Gospel Johan bung 8na lam chu ga gel u hitin, ga ngaito doh, ga ngaito u hitin. A Bible phet kit sese ta. Thoudoh in salvah tan, ajeh chu nakhovah ahung lhung tai. Pakai loupina chu nangma chunga ahung lhung tan ahi. Ijeh inem itile vetan, muthim in leiset hun khun tin, muthim lhangkhal chu mitin chunga hung kihe ding. Hijongle Pakai chu nangma chunga hung dingdoh intin, nangma chunga hung dingdoh intin, nachunga ama loupina chu kimudoh ding ahi. Chuteng le namtin vaipi hi nangma uva hung uvintin, chule leng ho jeng jong nangma loupina uva hung diu ahi. Chan chu tuni lha a ichung uva pohgih lentah ahung lhung, Johan bung 1 ma chu ven ahi. Vana kona hunga mitin salvah chu vah tahbeh. Pakai Jesun Johan bung 8na lam chu ven. Keima vannoi vah kahi. Kanung eijui chu muthima vah le. Tuni lha a kasei nom tah khat chu, Jesu Christa a kona ibet lou le, vannoi a hi ipi aum imu talou diu. Tun lha phat chomcha ihoulimna dia taona ngah ni. Ka Pa, lungsetna dimhep Pa, vannoi leiset na thu bangin kalah uva chonset muthim hung lhungin, namtin phungtin paotin lamvai in, hijeng tajongle nacha namtin namdang ho ahiloule midang ho chu ichan phat jongleu nacha kahi ti ho loi jeng lou, kanung kamao kakiven uva kalson le kahetna diu. Tuni lha phat hiche vannoi muthim a hin nangin navah a neipui kit diuva, athah beh a kachung uva lunglhai louna tamtah nei jongle chun, eisuhmilpeh uva nalungset namite twipi san le Pharaoh kikah a, Pharaoh sepai kikah a boilou hel a nahuhdoh banga hiche vannoi leiset setna a kona hin eihoidoh asa, eihoidoh uva, nangin lei le vana, tahsa le lhagao a chan einei khompi diuva, tuni lha a hi nathu phatecha nangin neiseipeh uva, nathu nasuhhing a, nasuhhatna, na natohsah dingin nathu phattheiboh inlang, kei asoipa kam le lei ho a konin nathu naphondoh theina ding kachonset ngaidam tin, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa min nenga kathum e. Amen. Tuni lha hin naicha cha kasei nom. Mipi ho jong eimu nom tapon kati. Government in jong eiman inte kati. Kathusei hi phatah a min a report na. Ijeh inem itile, tukum election a hi Ka toina lai tah a vote ka pe ti hi. Um be ding ka gingcha poi. Doh vang dong ponge. Namphu a, pumhana, apang khom lou ding ho hung pang khom a, government hung kisem doh pa hi. Ipi lung a gel ti ve o, ti hi ka ngai. David vang chun, laltouna hung lo lo a. Saul, Pathen mi khotona ka kikoppi theina dingin, Saul insung mite hi ahin doh khat ka be um lou ta. Pathen mi khotona a kikoppi theina dingin, amelmapa, tha dinga te le, le jeng pa insung chu ahung khohsah masapen. Jonathan chapa mi som phet ang ni. Gapu jun ati. Apu jun, agapu jun. Aman jong, He pu lengpa, kei uicha thisa hi iti ding iti. David in jong lung kicha hih hel in, lungmong tah in um in lang, lengpa bu konga an naneh ding, napu Saul gou jouse kapeh kit ding nahi, ati bang chun, Jesu Christa atila thu a um pa chu tahsa phe hung soh in, Pathen gam reform bol in chu tahsa phe hung soh in, chonsetna jouse achunga apon, Peter chil le thing le gei in apodoh. Ihet mama u ahi. Hiche la ihet lou u ahi lou ti khat kahe, kagel. U hena chun, KCA gam a revival hatah a crusade keng ima kibol a, min napen thah tai, akitiu le, u hena vang chun, nakihet chet tai, ati. Kapeng thah iti vang uva, ikihet chet lou nau khat um ahi te, o, kati. Vannoi mi ho chu ahi hi tate. Ahinla vannoi mi ho iga sei vang lou ahi chun, ga sei be le. Tulai a lal le loupina chu ho hin ipi ham adei. Black market bolna dinga squad akipui uva, foreign a che uva, dihlou tahtah a vai ahom uva, mi kichat thei dinga squad akipui uva, foreign a nop nopna uva che uva, Manipur a chonset le thina pulutna dih vaihom, dihlou va vaihom. Hiche government chu ta, chu ta. Kivaipohna, kilamkaina aumlou le mihem akipal lou tia. Kisun banga chu kilamkaina chu umlou theilou. Ahivang, adih a mi alamkai lou teng, lamkai ho chu manthah. Moreh khopi maicham a khatvei thusei in kapang. Manipur a gam phalai tah a cheng chu Moreh a ho ahi. Isai lunga a lengpi lei la choi la, kisa khun a ho nahi. Gam phalai tah a market hoina lai tah a cheng nahi, foreign kisih tuna. Foreign le foreign kikah. Ahivang Manipur a thina polut, chonset dimsah chu nangho nahi ta. Manipur a nahung thot lut nahi thilse ahi bouve. Nalung ahi jeng. Jingkah Meitei pao kasei, Meitei pao kasei, iya keng vang kahe. Tulai government a mi khotona a vaihom a, mi khotona nea thu adih a tan a, kineosah a Pathen toh vaihom khom ding tilou a. Hiche hi kisei hen lang le, Bible them hon ei oikhel pouvin te. Vantil khat in sum lheng asun lhah le leiset chunga Itobang bang a tia. Thu hahsa, thil hahsa. Eiho lama hi, aboina achom hintin, mi gama achom hintin, vannoi leiset. Tua hi kikhu chi. Hijeh chun tuni lha a kasei nom pen chu, Jesu Christa a ilet lou le, vannoi leiset a hi ipi hung lhung a, ipi in vaihom hitau imu thei lou diu katina chu, keima vannoi vah a kahi. Vana kona hung kumlha, mitin salvah chu vah tah. Jesu Christa thu ana seina chun, ama chun thil jouse aum, aum jouse ama louva aum poi, ama chun hinna aumin, hinna chu mihem vah. Tuina chonset neh guh in, ahiloule jou lhem in, ahiloule hunam in, vannoi leiset a kivaipo tan. Veuvin, vannoi leiset muthim hung khun tin, thoudoh in salvah ta, hiche chonset, chonphatna sohdoh ding le, thina a hinna thu polut dinga vah chu ahung lhung tai, nakhovah ahung lhung tai, Jesu Christa ahung lhung tai. Ilah uva hung chen in, keihon aloupina kamu. Hiche jouva chun Pakai Jesu lhan a kona ahung thodoh nia, ahung thodoh jingkah, John sut Kipana Thupha bung 20 lama ana kisei. Athusei masapen chu ipi ham? Na ngaito kha. Tunia hi, ti hi ka ngaito ji. La isah teng le, i vangpha ve, Pathen cha ihi ve, Christian ei min bona. Hoilai a Jesu Christan Pathen cha a eiphon lou? Easter Sunday iman man jeng uva, asei kahet kha behseh. Jesu Christa thodohna loupi chu, athodoh a lhan phunga, ama tahsan a, aga kimupi ho koma chu ipi asei? Ka Pa nangho Pa, ka Pathen nangho Pathen, ati. Pathen chate chu vannoi mite toh kibanga i um nalai diu ti hi. Tunia kaga mu kati chu thil ni aume kati. Thil khat chu Pathen in ahot mama chu ka insung te. Ka insung te le Seth sung te ana kichen uva. Cha le nao hing khoma, in cheng khoma, pumkhat a ana kisem phat a, Pathen in Seth sung te toh ahot hilou. Cain sung te ahot jeh a chu vannoi leiset asuhtheng. Tulai a mingol la kingaito. Okay. Jou la kasei thei pon. Government scheme ipi ahung la kahe thei, kahe pon. Sum muna ding, haona ding, inchenna ding, nopsahna ding ahi. Imacha keima lamdoh jou ding aumpon. Kakhut mama a kakivah ding ahi. Ka nei le bol ta. Pathen in apeh lou kati. Mihem pa Pathen in apeh tha lou kati chu. Ipi muchi, ipi hampa ahi le. Alen alal abol thei le asei thei aching kisa jouse jong kalotson. Lou bol ho jong Pathen in apeh lou pen muchi chu kivahna anei u. Pathen in vana kon in mihem chate ahung ve. Abonchan kibang cheh a amonsa. Ahile Pakai Jesu athodoh doh a lhan phunga athusei masatpen chu hoilama ikoi ding? Hijeh chun ghori sem ho, TV sem ho, adang dang ho hi mu khamlou muna dingin, hettheilou hettheina dingin, aneo neocha mu theina dingin, thil neocha mu theina dingin, kham tham theina dingin, lingche mu hi khat akichoi, microscope amin uva. Jesu Christa a kona hi leiset ivet ding ule, leiset a hi ipi aum ahet. Hijeh chun tuni lha hin sei dinga jong jachat um, kasei lou theilou a kagel ji chu. Government 1960 in Manipur a development ti, tribal development ti ahung kiphut chu. Gam jong o, mei jong lhom nalai, ahin chulai chu. In chenna ding le vaichat sukbeina ding le gilkel tholouna dingin muchi ahung hom ji. Komla mu, Champara mu, ahilouleh kolchu mot keh ho hihen lang, ahilouleh thei dang dang kolbu thei hihen lang, hijongle block office a te development office a te muchi ahung hom jiuvin, ipi lah a, tui lah a tu ding, tui a pha, kanglei a tu ding, kang a pha, department, agriculture, horticulture, ati, ahung khen. Agam toh kitoh dingin muchi ahung hom. Ahile Pathen in eipeh thau a, mihem in ana sansai ta henlang le, government jong chun kani jong chu ahom talou na. Tuna hi ken kasei ngam, adang in sei ngam lou. Thina kokhuh a chu lut kit uva, Pathen cha reform ibo eikibol nau chu, tua hi eihon Pathen in, ahotpen Pathen gam lhuhna chu ilah lut kit uleh, ipi ham ikihinso na ahilouleh Pathen cha ihina chu ipi a kiphuchen ding tam? Chonset iti chu muthim hi a, muthim kiti chu chonset hi a, chonset ga chu thina hi a. Khovah iti chu chonphat hi a, chonphat ga chu hi. Ahile tua muthim a vahlut kit nei tauva ahile, vannoi leiset toh lamdanna bei hina tua hi. Vannoi hi eiho mopohna a Pakai Jesun eisalvah ding a, hiche vah sulang dinga chu eikisol ahitai. Mopohna eikipe ahitai. Mi khat in ahoubung a kisei khel khel le, kakhol chena, thusei a kachena hi, kho khat in houbung ana kikhen u. Ken houbung khat a thu kasei. UPC ho chun khoppi amang un. Akhoppi nauva chun thuseipa chun thu ana sei. Kei hi ama chu kahi ti nei tahsan toh kasei uva nachonset cheng uva nathi diu ahi ati. Ama chu kahi ati chu koi ahi la seidoh. Jesun het hah tahtah thu asei chu. Kei hi ama chu kahi ti nei tahsan toh kasei uva nachonset cheng uva nathi diu ahi ti. Ha sei sei a sei vang a chu koi ahi seidoh ding. Kaga hil ta deu kati le kalhunna te nei nusa. Pathen in Eden hon a akisonpi pa, amapa ati pa chu ahi chu heleu ati. Nungah theng khat hung gai tin chapa khat ahin ding ahi, ati pa chu ahi chu he leu ati. Isai themgao in, chapa khat eikipe uve, eiho ding naosen khat apeng tai, ati pa chu, kahi, ati ne chu. Ahivang eiho jong ahelou kit. Kasei banga chu, lhan khu a tho doh doh a, thusei loupi pen a thokitna ding loupi chu ipi ham? Pathen cha ihinau, van secretariat na kona gazette order hung sun. Lhan thum chu. Ka golpa khat toh, John sut Kipana Thupha hilou, John lekha toh Kipana Thupha sun pa mama. Vevin pa nei ngailutna ho itobang hitam, ati. Suiti, itobang tam, ati. Thilsem jouse sanga eingailu lou. Thilsem jouse Pathen in mihem pa apeh tah chule ama a um talou. Aman ipi lom a angailut ding um talou. Ama a ding mihem ahin che chu ichan a angailut ding kati. Kum 88 kahi lai khat. Avala soi jong kahe hih, ati. Ale nangin sei ti. Nang kidong a, kei neidoh kit, kisei hih le la, ahet lou man a, saphu gou thei lou pa kiti tobang a chu eibol ahin ati ahi. Kamu dan in sei jeng e. Christmas teng le la isah ji khu, Christmas hi lapi vang iti pouve. Ahivangin chu khu isah teng ule, Christmas hi akihong lhahut dan in aum ji, akigel ji. Hichu, na laltouna le lallukhuhna hin da. Alaltouna sangin eingailu jo ve kati ding. Herod chun alaltouna angailu jeh in Jesu Christa suhmang na ding angaito. Jesu Christa in michonse ho angailu jeh in alaltouna ana. Alallukhuh jong. Hichan geiya Pathen in eingailut Pathen ho kahi. Pathen lungsetna ngailutna isei sei nau, aseidoh lou jong aum in, ahechen lou jong i um dan ahin kati. Kana ngaito kahi ve ti chu. Houbung upa ordain ana bol uva kum 70 a pension abol uva, pension nunga kum 80 ahin nunga angaito kha lou. Hijeh a hi Pathen in eingailutna hi itobang ham ti igeldoh lou teng ule, salvah tah sanga, avah dom sanga, pan tah sanga, muthim lhangkhal kihe la, tua. Sepai a ka um lai ka lhon la sa. June kilar le Jyoti Bali, an na karma lam kan sa. Ipi asei nau ham. Lhumlheng in ajo uva e. Lhumlheng uva khu salu hi. Ahivang muthim la kihe thei nalai chu. Tulai Pathen chate kahi tia min ngei tahtah pu loi khat chu. Salou, lhumlheng. Ahi tabang. Salvah jong neilou. Lhumlheng khun kah jong eikah lou, asalvah jong. Tia chu kolhon. Lhumlheng in ajo uva e. Eiho jong hi tulai vannoi leiset thilsoh ho jouse toh kijom mat dan a i um tah jeh uva hi i vet a hi. Ajo vah dan in akium kha. Mi tamtah, houbung tamtah, tahsan mi tamtah, Pathen cha tamtah, mi pengthah tamtah. Tunin gavel sei kit le. Pathen in apeh tha lou jeh a, kivaipohna a jong lalut hilou. Mihem in jong muchipha kiti lou pa chu. Government jong ahom lou pa chu. Haona dinga muchipha, vaichat suhbeina thei, thilse dang jong imacha umlou hile. Government in muchi lah a ahom tha thei hi. Pathen in eipeh lou jeh uva chu gamsung vaipo hon muchi lah a ahom, muchipha lah a asim lou, ahom tha lou. Tunia kasei nom ji hi, kada mama jenga kasei teitei ji khat. Kum 1993 a, i inkoteu Joupi ho, Janglenphai ho, achenkhompi ho, potdohna dinga order hon pe uva chu, Janglenphai haosapu chun kakoma phatah a asei. Milong hon thu eihung peh u chun, kiphatdoh in lang che tauvin, gam hi dalha phot phot un. Keihon kahet lou u, nanghon nahet lou u. Mi tampi ahung kisuhtoh teng le, keihon la nang jou pouvin tin, nanghon la nang jou pouvin tin, keihon la huh jou pouvin tin. Kipana damsel in cheuvin lang. Khonung le thilpha aum ahile ikihetto kit ma u ahipoi. Eitu. Kahung kipat un kahung. Amaho vang asei tha khat u. Amaho vang Joupi ho toh kilhon. Amaho vang Joupi ho toh vang kilhon. Joupi ho chunga chu ipi um dinga koi. Joupi ho toh kilhon ho. Kacheu, kahung kipat un kahung le. Joupi kahung phat, Joupi hon haosapu sung le do. Tunin, um un lang ibola ikikhen khen diu ham, thakhat a. Kipotdoh cheh cheh ta dinga. Thom hao in kikhen lou le hen thakhat khat in kiloi nau te iti. Amilong ho thupeh chu kahe tapouve ti chu. Joupi ho thu chun kanung, songdoh chun kakimang khom, ajinga kahung le. Joupi ho khoa kona kilometer 1 le akeh dung ni dunga gamla Hunphung Milong kho le. Hiche ho chu ken thu kasei na soh kei, akho agam lou. Hunphung ho chun, nikhat hijongle, Janglenphai ho chu kidaidan in cheuvin lang, kiphabat hon, kijot man hon, kani in cheuvin eiti. Kache u le, ngai jong kingaisah deh le. Gamla a kameipum ho jouse kateng chana san u eichompi u. Chempong na san chom. Janglenphai ho nung le kichih thei bou eiti. Hijong chu kapom deh pou. Kahung u le, kamei kapha phat uva chu, hichan chu soh ahitai. Janglenphai ho thi chu, ngol mana thi bou ahin, Janglenphai ahi jeh a jong thi. Joupi ahi jeh a thi jong ahi. Janglenphai ahi jeh a thi jong ahi. Joupi thi a jong thi hilou, Janglenphai thi a thi jong ahi. Mingol thi a thi ahi. Thum vei hoitah a warning kamu ahi. Tuni hiche thudol a, Esau sonte le Cain sonte, Cain sonte le Esau sonte le, Ka insunte le, ka insunte le Seth sunte. Kei kho Abraham chilhah lah a alen pen ahi, ahivang Pathen in apaidoh. Chununga khu Seth ape a, Seth khun chapa khat ahin a, ipi tam, Enosh kiti khat. Hiche pa a kona khu Pathen mite tia hung kijui pa. Genesis bung 4 le. Hichun Seth sunte apaidoh nunga, Kain khu ape kit na, Adam sun chilhah le Pathen mite a Pathen in ahung guijui. Seth sunte, Seth sunte. Johan bung 10 chang 34 khu ve na. Nangho hi Pathen ho kati nahi, tia kisun. Pathen thulhun ho bou, Pathen ho kiti le. Pathen in athisan a alhon a, achonset nau, asop theng a, Pathen cha a asim a, Pathen gam loupi lo kit dinga, min thah khat apeh ta a ahile. Hiche ho chu tuni chan geiya, hiche min loupi le chonphatna hinna khovah chu. Eiho hi miho tulai vannoi leiset a, ajo a iga sei ho jouse chu, eiho vah a hung thei dinga, ivah u hung lhung a, Jesu Christa vah a chu vannoi isalvah uva, vah a chu ivet uva, dem um le then um le atheng lou le aphalou ho jouse imu thei dinga chu, Jesu Christa hi microscope. Hijeh chun tuni lhan kei jong eingaidam un. Kum 2 sunga lockdown. Hene in a jong hun tenggol khat kakikoi. Phai a ka in a jong tenggol khat kakikoi. Molnom a ka in a jong hun tenggol khat kakikoi. Jiribam a kachapa in a jong hun tenggol khat kakikoi. Keng chena a, gari lampi a keng a kache a, keng chena a gari a, keng chena a keng a kache a, tenggol kakiphu a. Kavang, kavang. Ijeh inem itile, Pathen houin kot akikha phat na chu, Amos themgaovin, tu hi kel lhah ding ana sei phat chu hitante hitale. Kigenthei behseh inte, lhagao lama. Hiche ni teng chule keiman gamsunga kel kalhahsah ding, tui duchatna le an ngai nailou ding. Lhagao kichu kisoidoh ngaichatna chu hiding ahi, tia ana seipa chu hung lhung ahitam. Ahi jong kati deh pon. Ahi jeng ta jongle, kahom jou tan kati. Esther lengnu, Juda te suhmang dinga agot laitah uva lenga apan a, lengnu ana hi kha a, Juda upa hon, lengnu ana pan lou chu tua naman ding hi hinte atiu banga, Lord Saul ministry kahi chu, tutah ding hitante kati a. Tenggol kakiphu a, keng lampi a keng a kache, gari lampi a gari a kache. Ahiding, Imphal a, ipi aga hi do, Uripok in ahup phade, Thangmeiband in ahup phade, Meitei le kai hon. Lamlhongpi jouse tho kai phat, akong kakihe le le le. Lamphel lang gol chena ding chun kagam mang ta. Lungdon man chun, jumselna chun, Meitei upa ni na keu. RIMS jot ding lampi hoi la. Anai pen ne kati le. RIMS kimuna gei ni hung tha. Hichea chun RIMS Hospital a kon chun kati le, aban chu tho ana kikai tai. Langol lamphel lah chun kavah le. Tuni a hi, eiho mopohna alen tai. Vannoi leiset salvah ding ihiuve. Thilpha tamtah ibol diu ahi na. Ahivangin Pakai Jesu, Ecclesia a tua aumsa. Ahung kit jong chu aumsa. Ahivangin hiche a Pathen in ahol beng chu akidil mangsa. Eden a kona akidil mangsa. Kidil mangpa. Pakai Jesun kei hi amang ho hol a hung a, hung ding a hung. Ahinla, Juda ho chun, Jesu Christa chu, Jerusalem a chun mi tamtah in atahsan. Ahivangin la, Jesun amaho chu angampi poi. Chutah chu, ngaito um kasah chu. Jerusalem a thil kidang tamtah abol jeh in mi tamtah in ama min in atahsan tauve. Ahinla amaho chu Jesu Christa in angampi poi. Hijeh a chu Second Corinth bung 13 chang 5 a, tahsan a um nahi, nahilou nangma kikhol in ati khu. Natahsan, natahsan lou ngaito nati lou. Pathen ngampi, Jesu Christa ngampi, Pathen tahsan thei dol chu ihiu na. Tipa chu tua kingaito kit dinga. Thil lhung toh thilsoh ho lah a kona Pathen in angampi thei. Chuteng le aman angampi kou hilouva. Ading det jouva anatong alhacha, meikong geiya thoh ngapcha ho ihiu le chu ama ngampi thei hin ti. Midang tamtah in Babylon lengpa milim ho, milim sem chibai boh jongle, Shadrach, Meshach, Abednego, Hananiah, Azariah, Mishael, Hebrai mina, ka Pathen chun na meikong lah a pailut ding eiphal ta mong mong jongle, na milim chu chibai kaboh lou ding ahi, atiu. Meikong lah a lelut u le, thum kilelut lah chun li ahi. Koi ham khat khu ati, lengpa koudoh, akoudoh. Thum ma ahi kit tau. Meikong lah a jong umpi ngampa chun corona lah hin eiumpi ve ti hi katahsan. Malaria lah a jong, cholera lah a jong, TB lah a jong, eiumpi mama uve ti hi katahsan. Hichun tuni lha phat in, tulai a houbung hi achaina lam in la kisei le, kikhop nilhah le program umsa ahi. Kikhop lou nilhah le, tuni lha kikhop lou nilhah hi, houin kai kibol thei pon tiu le, Pathen thusoh na um tapon. Tuni lha a i lamkai ho hi, Pathen thusei khat min Pu hina a Jesu Christa jana a eina receive jeh uvin lamkai ho chunga kipa thu kasei in, tuni lha a kei thusei chaina dingin i khat la khat kahol hi jing le kamu hih in, kamu khat sao te. 400 le houbung la, 433. Ka lhagao in Christa jenga mun khat a kathusei na hin, kani thet um tah ahi ti hi kasei. Het ding khenkhat, hepa abol ho khu asei them u. Asei them jeh uva Pathen jong thuai tu la. Ibon um ding ti sa. Kei phat kisei na ta.